Donc, kozi watukufu wa Komori, nganimnikoni ze salamu za kiislamu nyontsi pia. Nyontsi pia. Watukufu. J'appelle. Bonjour. Bonjour à tous. C'est un message que j'adresse à la France, que tous les opposants comoriens sont, la plupart sont ici en France. Ils sont en France, ils sont pas en France pour rien, mais ils sont ici pour des faits qu'ils ont fait aux Comores. Il faut demander à tous ces opposants qu'est-ce qu'ils ont fait aux Comores. Tous ces opposants qui sont ici en France, ils ont pillé notre pays, ont tué des gens, ont massacré des gens, et c'est la raison pour laquelle ils se sont venus ici en France pour se cacher. Tous ces opposants qui sont ici en France aujourd'hui réclament un état de droit aux Comores, alors que eux-mêmes, eux-mêmes, ils étaient au pouvoir depuis 2000, précisément depuis 2006. 2006, il a eu le président Ahmed Abdallah Sambi jusqu'à 2010. À partir de 2010, il a eu le président Ikililou Dhoinine. Pendant ces deux mandats, tous ces opposants-là veulent revenir au pouvoir aujourd'hui. Parce qu'ils ne sont pas au pouvoir aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est un autre climat politique qui est dirigé par un ancien président, le colonel Azali Assoumani. Le colonel Azali Assoumani, aujourd'hui, il a pris notre pays en bonne main. Tout se passe bien. En ce moment, il fait des grands projets dans notre pays. Il a entrepris les infrastructures dans notre pays. Il a construit un grand hôpital dans notre pays. Il a fait au niveau de l'électricité, il a, alhamdulillah, dans notre pays, il y a l'électricité. C'est pas comme avant, pendant les deux derniers mandats de deux anciens présidents. Il a entrepris aussi l'économie dans notre pays. Notre président Azali Assoumani, aujourd'hui, comme je disais, il est en train de faire, il est en train de construire notre pays. Il est en train de mettre notre pays dans les rails. Et nous le félicitons à tous les, et à nous le félicitons, mais aussi à tous les pays, tous les pays frères qui sont en train de nous aider, qui sont avec nous pour aller à l'émergence en 2029. En particulièrement la France. Vive la France. En particulièrement le Maroc. En particulièrement l'Arabie Saoudite. En particulièrement les États-Unis, et cetera. Donc ces pays-là sont avec nous pour aller à l'émergence. Donc le peuple comorien, nous sommes derrière le président Azali Assoumani. Le peuple comorien, nous sommes derrière notre président Azali Assoumani. Oh, vous le voyez ici, il est là. Il est là. Voilà. Le peuple comorien est derrière notre président Azali. Et nous le félicitons. Voyez, toute la population aux Comores, ils sont derrière le président Azali. Regardez ce monde. Ça, c'est dans une mosquée. Mais aussi le Japon. Merci, mon frère Ali Ibrahim. Ibrahim, bien sûr, il y a le Japon, il y a la Chine qui sont derrière notre président Azali. Voilà la population qui est derrière le président Azali. Tout le monde est derrière le président Azali parce que c'est le seul homme qui est capable de construire notre pays. Je le répète encore, en ce moment, il est en train de construire notre pays. Il fait les routes dans l'île de Ngazidja, dans l'île d'Anjouan, dans l'île de Mwali. Il fait les routes, il a fait un grand hôpital de référence dans l'île de Ngazidja. Il fait de belles choses dans notre pays et nous le croyons à l'émergence. Et nous serons derrière notre président. Donc ces opposants qui sont ici en France, c'est à cause d'eux qu'il y a eu beaucoup de problèmes dans notre pays. C'est eux qui ont massacré nos frères. C'est à cause d'eux que nos frères sont massacrés. Nos frères, le colonel Faisal Nasser Namoutou, c'est à cause de l'opposition. C'est l'opposition qui ont préparé un coup d'État. C'est à cause de l'opposition que notre frère Mbapale, qui a été tué, c'est à cause de l'opposition parce qu'ils ont préparé des mines pour tuer le président Azali. Ils ont préparé un coup d'État avec des mines pour tuer, pour faire un coup d'État au président Azali. Donc, si on voit bien, si on observe bien, on remarque que c'est à cause de l'opposition. Que l'opposition, ce sont des criminels, des assassins, des terroristes. Parce que, pourquoi je dis des terroristes ? Pourquoi je dis des terroristes ? Pourquoi je dis l'opposition sont des terroristes ? Pourquoi je dis ça ? L'opposition, eux-mêmes, ici en France, ils parlent dans les réseaux sociaux, ils parlent dans les médias que nous avons réuni des fonds, nous avons fait une cagnotte ici en France pour avoir un financement pour envoyer aux Comores pour aller faire un coup d'État. C'est eux-mêmes qui ont dit dans les réseaux sociaux. Ce n'est pas moi. Ce n'est pas moi qui dis ça. Moi, je n'invente pas. Je ne les accuse pas. C'est eux-mêmes qui disent dans les médias que nous avons récolté des fonds pour aller faire un coup d'État aux Comores, pour aller dégager le président Azali Assoumani. C'est la raison pour laquelle je les appelle des terroristes, parce que c'est du terrorisme. Pour moi, c'est du terrorisme. Et j'appelle les autorités françaises à surveiller ces gens-là. Tous les opposants qui sont en France, de les surveiller. Tous les activistes de l'opposition qui sont en France, de les surveiller. Parce que même les activistes, on les voit bien dans les médias. Ce qu'ils disent, qu'ils vont assassiner certains, on va dire, pas certains, mais tout le monde. Ils vont assassiner les gens qui sont derrière le président Azali, les Azalistes. Voilà ce qu'ils disent. On va chercher les gens qui soutiennent Azali en France, on va les chercher, on va les tuer. Voilà ce qu'ils disent dans les médias. Voilà les activistes et même certains opposants comoriens, voilà leurs paroles, voilà ce qu'ils disent. À toute personne qui soutienne le président Azali, il doit être éliminé. C'est les activistes qui disent ça. Donc, j'appelle, je le répète, j'appelle, je souhaite les autorités françaises de surveiller ces gens-là, parce que ces gens-là sont des terroristes. Ces gens-là sont très dangereux. Ils sont très, très dangereux. Normalement, ils doivent être surveillés, parce que de telles paroles, ça ne se dit pas dans les médias. De telles paroles ne doivent pas circuler ici en France, dans un état de droit. Dans un état de droit. Il ne faut pas oublier que ici en France, n'importe quelle personne qui prononce de telles paroles, il est arrêté ici en France. Il est arrêté immédiatement. Donc les activistes qui sont ici, les activistes comoriens qui sont ici, et certains opposants qui sont ici, qui prononcent de telles paroles, eh bien, ils doivent être arrêtés ou surveillés, parce que ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Je le répète encore, ce qui se passe dans notre pays, c'est à cause de l'opposition comorienne. C'est les problèmes graves, ce qui se passe dans notre pays. Les crimes, ce qui se passe dans notre pays, les crimes, les assassinats qui se passent dans notre pays, Eh bien, c'est l'opposition comorienne. Toutes les preuves sont là. C'est l'opposition comorienne qui a programmé ça. Je le répète encore, toutes les preuves sont là. Donc, l'opposition comorienne aujourd'hui veut nous faire croire, à nous les Comoriens, et dans le monde entier, que Azali Assoumani, c'est un criminel. Alors que c'est faux. Alors que c'est faux. Ils veulent nous faire croire que Azali, c'est un criminel, alors que c'est faux. Azali, il a tué qui ? Président Azali, il a tué qui ? Personne. Il a emprisonné qui ? Injustement. Qui ça ? Personne n'a été arrêté, emprisonné injustement. Personne. Tous ces opposants-là, cet opposant, un ancien azaliste qui s'appelle Mohamed Daoud alias Izu. Cet ancien azaliste, qu'est-ce qu'il a dit ? Qu'est-ce qu'il a dit dernièrement ? Qu'est-ce qu'il a prononcé dernièrement ? Que nous allons faire un soulèvement. Nous allons faire un coup d'État. Nous, on va tout faire pour que l'investiture de 26 mai ne soit pas faite. On va tout faire. On va mettre le chaos dans notre pays. Voilà ce que dit cet opposant. C'est la raison pour laquelle il a été arrêté. Deuxième raison, pourquoi il a été arrêté et emprisonné ? Pourquoi ? Parce qu'il a séquestré un agent de la police, un agent de renseignement. Il l'a pris en otage. Il a volé son téléphone. Il a volé son téléphone. Il a volé sa mallette. Il a volé ses affaires. Il l'a pris en otage. Et ça, c'est grave. Donc, il mérite d'être arrêté et emprisonné. Mais il n'est pas emprisonné pour rien. Personne ne sera emprisonné pour rien. Personne. Si vous êtes arrêté, emprisonné, parce que vous êtes reproché à quelque chose. Parce que vous êtes reproché de quelque chose. Mais personne ne sera arrêté pour rien. Donc j'appelle encore le président Azali Assoumani. C'est un homme de paix. C'est un homme qui aime notre pays. C'est un homme qui aime les Comoriens. Le président Azali Assoumani. C'est un homme qui aime la paix, comme je disais. Voilà. C'est un homme qui aime la paix, qui aime la justice, qui aime les Comoriens, qui aime son pays, qui veut qu'on aille de l'avant. Voilà la raison pour laquelle nous soutiendrons toujours le président Azali. Tout le peuple comorien, on est derrière notre président. Et nous croyons à l'émergence. Et nous irons à l'émergence. Donc la manifestation que certains opposants qu'ils ont fait ici en France aujourd'hui, eh bien, je le répète, ce sont des opposants criminels, assassins, qui se sont venus en France se réfugier. Ils savent ce qu'ils ont fait aux Comores. Ils ont fait des crimes, des assassinats. Aujourd'hui, ils sont venus en France pour demander l'asile politique. Et aujourd'hui, ils veulent nous faire croire, à nous les Comoriens, que notre président, c'est un criminel. Ils veulent nous faire croire que notre pays, il n'y a pas la liberté, il n'y a pas la démocratie, alors que c'est faux. Il y a la démocratie aux Comores. Il y a la liberté aux Comores. Aux Comores, tout va bien. En ce moment, les autorités comoriennes vont faire une enquête pour savoir qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui concernant l'avion qui s'est décollé dans l'île de Mwali. Dans l'île de Mwali. Mais personnellement, je pense, comment ça se fait qu'en l'espace de 5 à 6 mois, il y a eu le même accident ? Il y a eu le même accident. Est-ce que, d'après mes analyses, mes observations, est-ce que c'est pas à cause de l'opposition ? Est-ce que ceux qui sont pas allés à l'atterrissage à l'aéroport de Mwali pour dégrader l'aéroport? Est-ce que c'est pas eux? Comme ça, ils vont porter le chapeau au président Azali. Ils vont porter le chapeau au gouvernement comorien. Tout est possible. Tout est possible. Mais les autorités comoriennes, à partir d'aujourd'hui, ils mènent une enquête pour savoir de ce qui s'est passé. Mais j'ai des doutes. J'ai des doutes forts que, est-ce que c'est pas l'opposition? Est-ce que c'est pas l'opposition comorienne? C'est pas normal, hein. En l'espace de 6 à 5 mois, il y a eu le même problème. Il y a eu le même problème. On le saura, on le saura à l'avenir, on le saura. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Apvaha ngarirongowao harumwa luha yahatru ya Komori, le shikomori. Mwanama mtukufu Komori Ngazidja, mwanama mtukufu Mbaba Kabuli, le grand notable, Mbaba Kabuli Kabuli, tosa na salam nazimweleleni. Watukufu, ngarindjiyao harumwa ye luha ya Komori, tsizamba bwa Komori ngamonao, pvanu nilio pvanu ngami place de Stalingrad, ngami place de Stalingrad ngamonao, ngami pvanu, tsami pvanu, tsidja ntso manifeste mbapvi pvanu, tsami pvanu, tsodja ni manifeste mbapvi pvanu, nonese ukaya ngarandzao Azali. Azali yo inde lo mwafaka ne ntsi yahatru, ntsonesa mbapvi pvanu, ha? Tsodja ni meno nise mbapvi wandru pvanu. Ntsonesa ndo mbapvi mafoto, ka wo inde président rimwandzao Azali. Wo inde président rimwandzao. Ngamonao. C'est notre président que nous aimons. Vive notre président Azali. Vive notre président Azali Assoumani. Vive notre président Azali. Monsieur. Vive notre président. Voilà, ntsodja nimbe pvanu manifeste pvangu. Inde manif yahatru pvatru. Sha ngarandzo rimwambeni ukaya. Ngarandzo rimwambeni ukaya. Mimi Hassan Issa, le négociateur de la République de Patagonia Comores, nganimwambioni tsena. Enga nyinda tsidja pvanu mwaka manifeste. Ngami pvanu, pvanu mwaka manifeste, tsami ngami pvanu place ya Stalingrad, enga nyinda. Nganyinda. Ena mdjiba ngami, kamdjamba mwenye, kamdjoni, mwenye parisa ngamdjoni uwa. Mwamba mwenye parisa ngamdjoni uwa. Yeka mdjamba mi tsami. Mi ngami pvanu na mdje, mi tsina roha pvanu. Ngantsobaki pvanu jusqu'à, ngantsobaki pvanu nirenge 40 minutes, 40 minutes. Ngasina 20h20, 40 minutes nganrohe. Donc, ye bandi yahundza rione. Kiemba yotsovu adabu, na mdje ba mi tsami pvanu tsina roha. Tsina roha pvanu ngami place de la République. Eka kweli, eka kweli nyi wanatwaniya. Eka kweli ngamnitsahao. Tsami ngami pvanu. Ngami pvanu place Stalingrad, eka kweli. Ngami pva, nganirépéter tsena. Tsami pvanu. Inde beni pa. Ha? Ngami pvanu place, tsamba place de Stalingrad, tsa inu pvanu, tsa inu pvanu. Tsami, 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 ngamonao, pvanu Stalingrad, tsami. Alo nganipare bandi yahundza rione, na Hadji Mbae Swalihi na mdje pvanu ba tsami, eka kweli ngamnitsahao, eka kweli. Eka kweli nyi wanaume. Eka kweli nyi wanaume. Eka kweli nganyi wanaume nganya zifuba na kondze, na pumbu, pumbu la zimba. Eka kweli. Eka kweli nganya mapumbu la zimba kalidjalala, lisuhao. Eka kalitsaso lembeleya djau, liso lembeleya eka kweli. Na mdje ba tsami pvanu. Eka kweli nganya pumbu la zimba. Voilà. Vive notre président Azali, l'ancien président de l'Union africaine, président Azali, notre président Azali, vive notre président, c'est l'ancien président de l'Union africaine, le colonel Azali Assoumani, notre président, président des îles Comores. Vive notre président, vive la France. Vive la France. Vive la France et vive le président Azali Assoumani. Vive les Comores. Voilà, le peuple comorien est derrière le président Azali Assoumani. C'est le seul président qui fait des projets dans notre pays. Il est en train de faire des chantiers, des grands chantiers dans notre pays. Il est en train de faire des grands projets dans notre pays. Le président Azali. En ce moment, il a fait un grand hôpital. Il fait des routes. Voilà, donc watukufu. Ngapvo ntsudjuwa we mndru ndrino ni paro, ntsudjuwa pvanu ngapvo wandru malaba swafi, ngapvo malaba, wandru walo malaba. Ngantso samaha mndru ni paro pvanu. Sha ngapvo malaba, eba na tawa ni parka ndo ndraru, na kupe, ngotso rudu ngodo para. Apvo djuwa ka apvo ngami occupé. Ha? Yapvo wa para. Na tiyo kaya, je te rappelle. Na remo ka, je te rappelle après. Yapvo djuwa ka apvo ngami occupé. Kamrantsi. Kamrantsi. Watukufu ngarendeleyao. Tsizamba. Zontsi habari ngarendeleyao. Ngandzambo tsena. Pvanu. Kamna dja mhadayo wa Komori. Kamna dja mhadayo wa Komori. Yentsi yahatru ngapvo amani. Ngatsidjo zamba. Pvanu ye crise inu ni crise mondiale. Pvanu ye crise inu kayidjareme ntsi yahatru basi, sha inu crise mondiale. Bo malaba, esa nyi malaba, nyi madjindu ya pewu. Bo madjindu ya pewu, bo macriminels. Pvanu ye ntsi yahatru, intsi nde ntsi pvalo problème bahi. Inu tsi nde ntsi pvalo problème bahi, bo madjindu ya pewu. Sha inu crise mondiale. Ngarishukuriyao izo Azali yafanya harumwa entsi yahatru. Azali yapvo yarenge entsi yahatru yendesao. Ze projet yafanyao. Ya construisé entsi yahatru. Na tsena mwanama mtukufu Hussein Said. Des grands hôtels. Il construit des grands hôtels. Ngarishukuriyao. Tsizamba. Sur la tête de ma mère, tu parles en vrai. Non. T'as un grand problème, toi. Comorien, comorien. Comorien ? Ah, TikTok. Eh, enchanté, hein, moi je suis un Tunisien, normal. Ah, on est des frères, lui, on est des frères. Ben oui, je connais. Il est TikTok, il est TikTok. Ben, non, ah, Facebook, Facebook. Tu fais le Facebook ? Ouais, Facebook. Ouais, Facebook. Ouais. Allume-le, allume-le. Vive les Comores, les Comores. Les Comores, ouais, ouais. Les Comores. Les Comores. Les îles Comores. Allume-le, allume-le. Ouais. Ngono. Mimi tsidja pvanu ngami pvande maraya pvanu. Ndjanda na tsatsa itsoni amadanyi. Ndja tsatsa itsoni ndo kantsi na bo mnyanya. Ngami harumwa ne maraya pvanu. Ngwapviro pvanu weniona. Wewona ka Azali, Azali. Président Azali. Wedo rimwandzao. C'est notre président. Nous aimons notre président. Et il restera au pouvoir jusqu'en 2029. Et en 2029, il continuera jusqu'en 2024. Nous aimons notre Azali. Voilà. Ngono, ngandredjeyi tsena. Azali nde mdru ufanyao projet harumwa entsi yahatru. Entsi yahatru. Djana mka pvanu. Sabu renga le photo la Mamadou Soukou wa leo, walitie en première ligne, harumwa e manif. Warenge Mamadou wa Kabon, wafanya bwabwa la photo la Mamadou, walitia harumwa ye marche ya ndrabo yahao. Mamadou izo yafanya harumwa entsi yahatru. Halafu leo, pvami tsi lo djipoze question, leo, Azali ye roha, ngamdjo kati yando, Azali, edjo ka remplacer Azali ndo, eka Azali roha. Mamadou. Wono mdru djo kandza mumtrendeze. Na pvo mwone zo Mamadou yafanya djana. Ngantsidjo redjeyi, ngamdjo hado wana hanyu, ne ze famille za hanyu, sha kamna rihadasi wa Komori. Ngamdjo amba mnyanya hata, ngamdjo amba mnyanya hata, sha kamna rihadaya. Ngono. Azali nde mdru ndo fanyo ndrongo harimwa entsi yahatru, construction ndrongo ra rizo nao. Wayi ndo lo mwafaka ne ntsi yahatru. Comment Azali haroha? D'abord djo tsaha mdru djo ka uremplacer Azali. Comment haroha? Wolaba, wolaba. Bahi ngarizambao, nasa ngarizambao. Ye ntsi yahatru ngapvo amani. No ngarandzao ye amani. Hayina mdru djo dja ngwandzo afanye coup d'État. Ngwandzo atre msadjadja. Ngwandzo ya déstabiliser ye ntsi. Ngena makaulu madziro. Ye mdru ngudjo zingaro. Hau yo lwaya. Sha kena ukiri. Tsizamba, apvo na rugoba na rimwe la Farantsa, nyi ma criminels. Nyi nde ma criminels, nyi nde ma assassins. Nyi nde mwatsongo wanya na solwa wahafa, ndanyi. Ze famille zangu wako zao ngatsidjo mwambiyani, bo malaba. Ze famille za Ahmada Gazo. Le colonel Faisal na Mutsu. Ze famille zahao ngwako zao bo malaba, ngatsidjo mwambiyani. Ye mdrumshe wa Faisal, ngatsidjo redjeyi hazamba, harimwa bundjiliyo lahe parti Juwa, hazamba, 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 Marseille. Uka izo ladjo amba pvanu l'opposition, wadjo tabiha. Wadjo tabiha l'opposition, hata wadjo doniyenga. Yapvo relewe fasira yapvo. Faisal, Mwenyezi Mungu namrehemu, hatsozamba, hazamba tsena, ano dio, hazamba. Ya pvaka interroger wa hazamba ka l'opposition wadodjo hangu. Ye parti Juwa wadodja waniona. Hata mdrumshe wangu waka étonné. Wakandzo wanike mapesa ona nafanye coup d'État. Faisal wende yatsozamba. Bo malaba ya mazi. Isa nyi malaba. Na mrentsi wananyasi tranquille, Mnyezi Mungu yawalaze pvanu pvema. Mnyezi nadjolo kwa pvanu leo, ngwaona wembe pvo. Sha na mtsidje pvanu, mlaba mnyanya. Yapvo ema criminel ndanyi, nyi nde ma assassins. Nyi nde ma assassins. Ouais, bonjour. Vive notre président Azali. Azali Assoumani est notre président. Voilà. Vive notre président. Président Azali, président des îles Comores. Vive notre président Azali. Vive notre président Azali. Kono. Ngandzo nimwambieni tsena, bo malaba, pvanu ngamdjuwao. Ye Mfarantsa, woyi ngufanyo hazi ndayi ne les autorités comoriennes. Ye Mfarantsa, la France et les Comores, ngwafanyo hazi pvadzima. Ngwauna des liens entre eux. Ngwafanyo hazi pvadzima wo wayili, ye Mfarantsa, la France et les Comores. Izo ngamzidjuwao. Mwanama Abderrahman Ahmed, tosa na salamu na zonele. Abderrahman Ahmed, salamu na zonele. Ye Mfarantsa, nganredjeyi, ye Mfarantsa ne Komori ngwafanyo hazi pvadzima. Ngwaona des relations bilatéraux, bi et bilatéraux. Ngwaona des relations au niveau de renseignement. Ngwaona des relations économiques. Izo piya ngwaona relation nde ne Mfarantsa. Yapvo ndjo kapto Azali dje. Izo kamtsushinda urembe hata apvaha. Pvanu ye manifu mfanyo yanu, yanu manifu ya mnyanya. Unu mnyanya basi. She manifu nu kanena mba pvanu hata. Katswena mba pvanu hata ze manifu mfanyao. Hata, hata. Combien de manifu, de marche mwafanya? Mfanya marche nga? Mfanya marche za timu nne au ntsanu. Ye ze marche izo zirudanda, ze marche izo. Ye mundru ndrongo ndri? Rien. Sha, kamtsi wa udjarma ze marche zinu, ne ze manifu zinu, mwela tso wakati wanyu bure, mwela tsa ze nvu zanyu bure, mwela tsa ye énergie yahanyu bure, mwela tsa ze mali zanyu bure. Ha? Mwe, esama, ntsu makabidi mketsi mvu mwe, ya mwala hazini, mvu mwe. Mwangalie ze famiyi zahanyu, mwangalie wana hanyu. Ngamwendao mwela tso wakati wahanyu. Ha? C'est dommage. Wolaba. Wendji wahanyu ngamwendo harumwa ze manifu. Ze manifu, ze marche zinu. Mwehenda, mwedrague wanawashe, isa ngapvo wandru wadragueo, ngapvo hata wandru wenda hata wapasha ndrwa zade walola, pvanu ngapvo wandru waparisa walola. Ngani wadjuo, sha ketsi obligé niwavumbue pvanu. Ketsi obligé niwavumbue pvanu. Wende waparisa walola, na pvo wendji waparisa walola, kwatsu nda mazima nifu sha wabaki muhao. Kwesa watrouve. Ah, esa watrouve. Wabaki muhao. Wasa ngwendo wepara mapesa, ngari wadjuwao sha ridaza karitsu wamba, karitsu wavumbua pvanu, wenda wepara mapesa. Wasa ngwendo werenga mafoto ya wandru wafungwa. Ya pvapva ngwadjo renga mafoto ya Kiki. Ngwadjo renge mafoto ya Kiki apvasa. Ah, yapvo wadjo renge mafoto yahe le grand patriote Abdallah Abdou Hassane, wamwafishe wahundra mapesa. Esa wahundru mapesa mendji. Wahundru mapesa mendji. Harumwa ye mafoto ya Abdallah wakado afishe, wahundru mapesa mendji hunu Paris, na Marseille. Apvasa wamkaushiya apvasa. Wakaushiya Abdallah apvasa. Wahundru ze faida apvasa wamkaushiya. Sa wana apvasa, ngwadjo renge mafoto ya Kiki, wahundre ze faida tsena. Sha kwatsi pvanu he mahoza yahe mwana Mkomori. Kwatsi pvanu he ntsi. Kwatsi pvanu he ze faida yahe ntsi yahatru. Yahe ntsi yahao. Wo mswiba ba Komori. Pvanu ngari no ze ndrongo zinu bêtise, sha inde vérité. Pvanu katsamba kauma laba, ndapvo ka kwatsu kantsi wafikiri, uka ça fait 5 ans za kamili. Rudungi yo mnyanya unu, epvanu ngarudungi yo heli na tandi. Epvanu nde heli inu. Epvanu nde heli inu. Ngaritsungo dungiya ze manifu zinu. Ngaritsungo dungiya ritso kantsi re dénigrer ntsi yahatru. Ngaritsungo kantsi repara ma panafricains, hein? Repara l'homme de métro, l'homme de métro, yedja ye kantsi, yerideya, remnike zidwa zahatru, yerideya, l'homme de métro. Ende heli inu. Ye ngaridungo omwendelo mwi unu. Karikantsi rangalie ntsi yahatru. Wa Komori. Karikantsi rangalie omwendelo wahatru. Karikantsi rangalia ze faida zahe ntsi yahatru. Ngantsudjo hamba ka ye président wahe daula, ye madhwamana wahe ntsi yahatru, wala kwana shinda nda wawotse wendese ntsi yahatru. Kwana shinda nda wawotse. Ngwadjo fanya izo wadjo shinda. Sha kwana shinda wawo wendese ye ntsi. Eka karitsi pvadzima rakantsi sontsi pvadzima, ra l'opposition. Radja rakantsi pvadzima, rarandra za harumwa ntsi yahatru. Ye ntsi kayina pvangwawo. Yapvo ze problème ziliyo makati yanu. Yapvo leo mdru nyi ma opposants, mtsidje mdo crier ka. Libavu lahe Dimani ne Washili, kapvatsi pare iho, omwenje kautsi, tsole mwana makaza majuzi. Ah, ula mtsudjo la, beze, yedo Musa, tsidje do Musa ndopvi Musa. Ah, yedo rongowa harumwa ze réseaux yedo Musa, hazamba. Mi ngami Dimani, kapvatsi pare hunu. Ngaritabihao, hosa Moroni ratsembe ndru rende ratsemba hindru ridje rile, ngaritabihao. Yapvo kabidi mwone amba kentsi ufikiri, yende heli no tandi. Yapvo djuwa izo, yapvo mdru utsaha ndraza, narikentsi pvadzima, rangalie ye ntsi. Mwanama mtukufu Musa, warongowa juzi, wala libavu lahe Dimani. Yapvo kangwandzo, yo mdru katso fikiri. Yapvo le dala ulali, narikentsi pvadzima sontsi. Ba pvanu, ye ntsi inu yatru sontsi piya, inu tsi ya Azali. Tsi zamba Azali karashinda, yalekeze ntsi nda yayeshe. Azali a besoin de nous tous, tout le monde. Mwanama yarongowa juzi. Yapvo ye problème ngatsidjo ka heli. Ngapvo mabavu yatsidjo kana problème heli inu. Mwanama Musa. Yapvo endra, yapvo shawiri, ye ndrazi, ndo tsoka rikentsi pvadzima, rangalie ye ntsi yahatru. Rangalie ize faida. Rangalie wana Komori watsitabihe. Iyo nda kabidi rifanye, mwanama Musa warongowa juzi. Sha kena ukiri pendant 5 ans za kamili. Mtsodunga manifu, ngarino bese ngasina bese 400 au 500 manifu. Ha? Pvahe Azali no wandru wahahe, ze ndrongo zahawo zitsodo henda. Ongo tranquille, Azali. Ni madhwamana wa ntsi yahatru ongo tranquille. Ze ndrongo zahawo ngazendao tranquillement. Ngwano, tsi zamba ongo djo fanya mbapvi wadjo shinda. Halafu ngamdjo nda seheli mtsokantsi nyinyi, opposition, mdaze mtsokantsi. Mdono wa Komori wetabiha. Mdono wa Komori wepoteya. Jusqu'à quand ngazambo tsena, epvanu nde heli no tandi. Yo nde swala madjandja mnidjibu. Le 26 mai, harimwa investiture. Le 26 mai, tsi lo, ndo mwezi unu. Ye, Azali ngudjo rida kentsi shahiri. Le 26 mai, kapvwana pvira ndrongo yo, ngapvadjoka tranquillité. Beaucoup de chefs d'État wadjo siha Komori. Kaizo nizo mtsahao, ngamwandzao, ari, e ma chefs d'État, ma gouvernement, ma diplomates, des hommes d'affaires, ari watsisihe Komori harimwa investiture. Zini zo mtsahao, zini zo mwandzao. Ngarizishao harimwa ze média. Sha ngandzo nimwambieni ukaya, o wandru wao ngwadjo siha, no ye investiture ngedjo fanyiwa. Ehe, ngandredjele suala lahangu. Après l'investiture, e ngamdjo dunga heli inu. Ah, ilo suala kami mapva mi nganilindao le suala ilo. Parce que mi tsika ulinda, tsi zamba, hata ze voti zadjo rewa le 14 janvier, tsi zamba harimwa message. Uka bo wa Komori tsi mlapviyani, uka l'opposition, à partir d'aujourd'hui, ila après, tsi zamba après le 14 janvier, na muhimu mdjo mwane, ngwadjo gabili le suala la 26 mai, ukaya le 26 mai, ngwadjo towa Azali. Avant le 26 mai, ngwadjo towa Azali. Iyo nde débat wadjo kaniyo. Ndjaba ndrabo, tsi izo, izo ndo zo watsungo zamba makati yanu. Ngasina pvandza lindji, izo ndo zo watsungo zamba. Uka ngwadjo towa Azali avant le 26 mai. Ye investiture kayina fanyiwa. Izo nizo wambao. Ehe. Ngamredjeli suala langu tsena. Après le 26 mai 2024 pvanu, Azali ye kandzi, engamdjo dungiya omsadjadja unu? Engamdjo dungiya, ha? Ye déstabilisation inu mfanyawo harimwa yentsi? Engamdjo dungiya wo mnyanya mdungo hamba Place de la République, na Juliette Marseille, na Lyon, na Nice, na Rennes, engamdjo dungiya wo mnyanya? Après le 26 mai. Après le 26 mai. Au mdazi, idjo kiri mdazi. Izo nizo nadjo djiba kamtsodaza, tsizamba rikentsi rangaliye ze faida hentsi. Rangaliye omwendelo wahatru, mi tsidjo djibiwa. Mnyezi Mungu nazirende, sha, ngamina doute. Est-ce que ngamdjo dungiya, ngamdjo mdungiya ze ndrabo? Ze ndrabo mwambao harimwa ze réseaux. Ngamdjo dungiya ze menaces. Mi ngamlindo, après le 26 mai, mi ngamlindo. Mimi Hassan Issa, le négociateur de la République de Patagonie ya Comores, mi ngamlindo, après le 26, nione ye stratégie ndo kabali après le 26. Ngamlindo, après le 26 mai, ye plan mdjo kafanya après le 26. Mratsa mbo kaya, bo négociateur. Le combat continue. Ngarudungiyawo jusqu'à 2029. Oh. Ye mtrume wa Mungu. Ye mtrume. Ngarudungiyawo hata 2029. Ah bon? Namkena vuyu. Namkena swiha. Sha mi négociateur ntswamini. Ntswamini. Mnyezi Mungu narentsi na mwataiho. Mnyezi Mungu narentsi na moyo jusqu'à 2029. Yatsore hantsi na moyo. Sha ntswamini ka ngamdjo shinda mrésiste hola pvanu nda 2029. Ntswamini. Ntswamini. Ntswamini hata. Yapvo ndjwemana na beheli. Ntswamini. Yapvo ngandjwemana na beheli. Ngadjo wona. Ngadjo wona. Voilà. Vive notre président Azali. Bonjour. Vive notre président. Ah, pardon. Allez-y. Merci. Vive notre président. Voilà. Président des Comores, Azali Assoumani, c'est le seul président qui a fait des projets dans notre pays. Et nous le soutenons. Le peuple comorien est derrière notre président Azali. Ngono. Ngaridjo mwambiyani. Ngaridjo mwambiyani. Kamna ushinda mrihadayi. Ngamdjo redjele suala lahangu. Epvanu nyinyi, Azali ye roha, ngamandzo mrenge ndo? Ngamdjo karenga ndo? Azali ye roha. Kamtsudjuwa. Na wo mswiba. Ngamandzo rimtrendeze Mamadu. Ngamandzo rimtrendeze Barwani. Ngamandzo rimtrendeze Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ngamandzo rimtrendeze, mtrendeze, mtrendeze Sambi, kahafungulwa, Sambi, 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 l'ancien président Sambi. Mumtrendeze tsena. Sambi, Sambi. Emroro ne mashaka madziro, madziro rayaona harumwa yeye. Namrambiye mdru, mwadjo kamtrendeza. Yunde mana kantsi redjeyi, kamna udja mrihadaye mrirenge malaba, si wa Komori. Bo madjindru ya pewu. Kamna udja mrihadaye, bo madjindru ya pewu. Namrambiye, mimi le suala nadjo nidjibu. Badi zo risa, mashababi hama Nurdin Mbaye, Omar Mirali, ha? Edin Mahafidh, mashababi hama ndanyi, badi zo mrisani. Uka kapvatsi mdzima ndanyi, kapvatsi mdzima ndanyi, yadjo hamba ka mi ndo trendo. Mi ndo trendo. Mimi Songo, mimi Songo ngantrendo, namnidunge, peuple comorien, namnidunge. Sha ngo Mamadu bo Omar Mirali, Nurdin Mbaye, ngo Mamadu mtrendeze. Yapvo si wa Komori radjo kaliwa dje sisi. Sisi radjo kaliwa dje. Ngamandzo mrenge Hassani Hamadi mumtrendeze, Hassani Hamadi. Ngamandzo mrenge Tosha Djohari mumtrendeze. Koma Azali roha ndapvo ridjo tsahe mdru. Koma Azali roha ndapvo ridjo tsahe mdru. Arapvo wo wandru walona nkili ari wasoma. Arapvo Nurdin Mbaye ola mdru yasoma. Ari bac plus 10. Ari ngena bac plus 10. Nurdin Mbaye, ari ngena bac plus 10. Pvahe Omar Mirali, aula ngena bac plus 5. Nge prof d'histoire géo. Omar Mirali, nge prof d'histoire géo. Ari wo wandru wasoma. Ari wo wandru wasoma. Hau mashababi wasoma. Pvanu, ngashilo mabiyani. Si ngaritsaho ye amani yahe ntsi. Ngaritsaho ye amani. Rike pvadzima, rangalie ye ntsi. Tsi zamba pvanu emana mfanya ze ndrongoo zinu, emana mtru msadjadja, emana mwambo ndrabo wa Komori, emana mwambo ndrabo ye dunia kamili, ha? Ndapvo kaya, kamtsu huruma, ndapvo kaya parti ya Mamadou, ye parti ya Mwinyi Baraka Said Soilihi, ye parti ya Mamadou UPDC, ye parti ya Juwa, ye parti ya Kampanyari, ye parti ya Said Larifou, parti Ridja, ye parti ya Abdou Soaifi, ha, ye parti ya Burhani Hamidou, pvanu, ndapvo kaya kamtsu huruma, ndapvo kaya kamtsu huruma ye ntsi. Sha owendji wahanyu, mtsaka huruma djana, owendji wahanyu mka harimwa Mamadou, owendji wahanyu mka harimwa Mamadou na Ikililou Dhwalimu, owendji wahanyu mka harimwa Sambi, kandredjei, ye mfanya mwaka pvanu. Halafu ngamdjo mri mredjei. Ah, mdjo ri, ngamdjo, sika, pvanu pvase Komori changer, ngashindo mwambiani. Owakomori apvanga una akili. Owakomori apvanga una akili. Kamna dja mri hadai tsena. Kamna dja mri hadai tsena. Dictature Comore, dictature Comore, dictature Comore. Criminel Azali, criminel, criminel. Dictature Comore, dictature Comore. Dictature ulonda. Inu dictature ulonda, bo malaba, bo madjindru ya pewu, majalousie. Dictature ulonda. Ndopvi yafungwa bure Komori. Kisa. Tsizamba, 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 na tsina nganzambo. L'ancien ministre de l'Intérieur, Daoudou, waye kadjafungwa bure. Waye kadjarengwa bure, bo malaba. Sabu le harimwe ye marche, ye manif yahe marche. Wandru wahe parti Orange piya watsoka pvale. Owendji wahawo watsoka yapvo, wandru wahe parti Orange. Bari harengwa, bari président wahawo harengwa. Na pvo rangu hale, kamdjaparo wona, owandru wahe parti Orange, wado henda harimwa ze manif. Kamdjaparo waona hata. Mashasho wendji wa, ndo wendji wahawo. Ngapvo kabeso, djukiri waili, au wararu wende. Sha wendji wahawo. Wandru wahe parti Orange, kamdjaparo wawona owendji wahawo wado henda harimwa ze manif hunu Paris au Marseille. Sha leo, bari Kiki harengwa, piya wadjundru leo harimwa ye marche leo. Oh. Non, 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 non. Kamna dja mri hadai. Kamna rihada tsena. Nyi ma politiciens. Kamna rihada tsena. Donc, ngaredjele suala lahangu. Kapvatsi mndru djorengwa afungwa bure, kapvatsi. Kapvatsi mndru djorengwa afungwa bure. Président wahe daula tsi ndo zamba. Kapvatsi mwana mkomori yadjo arrêtwa bure, au yolwa ya bure, kapvatsi. Kwano, kapvatsi mndru djo arrêtwa bure, Kiki kadja arrêtwa bure. Wala kadja séquestréwa bure. Kadjafungwa bure. Ahmed kadjarengwa bure. Razida kadjarengwa bure. Kwadjapashiwa moto bure. Mtsidjo amba mndru na assume. Hena mndru na assume izo yafanyao ne makaulu yambao. Sha kwadjarengwa bure. Mratsi djele wado makabo dictature. Dictature ilonda, ilonda. Dictature ilonda, no mnikwa zinafasi zahanyu ngwamwambao izo mwandzao. Ngamfanyao izo mwandzao. Kakolonga dictature. Mdjo ramba ngarudjo rafanye coup d'État. Mdjo do panga coup d'État. Mdjo pange coup d'État ze mini zila. Ah, na mdjibu le suala hili. Mdjo panga ye coup d'État ze mini. Halafu mrantsiwa kamdjolwa ya mahafa. Isela tsu kabidi mulwa mfe. Mdru ya prépare coup d'État ndawe mdru. We tsolwa hafu, we kafungwa. Halafu yo nde dictature hau. Yo nde liberté, yo liberté nkuu mwanikiwa. Yo liberté nkuu mwanikiwa. Halafu yo nde dictature lo Komori hau. Pvanu dunia ngwamwangaliyo wone dunia. Ye Mfarantsa ngurangaliyo, no nguono ze ndrabo zahanyu. Ye dunia kamili ngwatsungo mwenda ni malaba, bo l'opposition. Yo tsi mlapviyani. Ye Mfarantsa ngutso mwenda ni malaba. Esa ngwadjuwao ngona ze preuve piya. Ye Mfarantsa ngudunge zipvira harimwa ntsi yahatru, no ngwadunga wo piya zipvirao tsi zamba. Ze coup d'État mwakandza mfanya Azali, ye Mfarantsa nguzidjuwo, no ngona ze preuve piya. Yo nde mana ke président Wahida hule sudo, ye sudo mwambe nukaya, pvanu kopvopvira. Kopvopvira. Dictature Comores, dictature Comores, dictature Comores. Inu dictature londa. Où est la dictature ? Ndopvi yafungwa bure. Ndopvi yambilwa tsi ndo rongowa. Ndo, kisa. Ndopvi yambilwa tsi ndo rongowa yambe zo yandzao. Ndo. Bahi ngarimwambiyao na tsi ndo redjele swala langu, ye ntsi yahatru, inu ntsi ya amani. No ngaritsaho ye amani yahe ntsi. Ngaritsahao mwendeleo mwema. Ngaritsahao rike bien. Ngarandzao ye ntsi yahatru yendeleye. Ye ntsi yahatru, ye ntsi yahatru pvake projet. Owana Komori tsi ndo tabiha. Zindri zo ritsahao. Na izo, ngarandzao, nyi wananyasi wa l'opposition, mdje rikentsi pvadzima. Mrentso peu, mrentso jalousie, mrentsi ze roho mbi zinu. Parce que zinu ze roho mbi mlo nazo. Ngono, zindri ze roho mbi mlo nazo. C'est une honte. C'est une honte. Kanga mwana wananyanyu walo Komori ngwatabihao. Ngwatabihao, pvanu ngwatabihao. Ilo suala lahatru sontsi piya. Ilo le suala lahatru sontsi piya, sa tsi la Azali bahi. Bo malaba. Dictature Comores, dictature Comores, dictature Comores. Ah, izo nizo wakanilo leo tsena. Dictature Comores. Kapvatsi liberté. Arrestation arbitraire. Arrestation arbitraire. Qui arrête à bourrer. Séquestration. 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 Voilà. Séquestration. Arrestation arbitraire. Pas de paix. Ntsi ketsuenda. Kapvatsi madji. Kapvatsi hôpitaux. Kapvatsi, hein? Non, namrentso mnyanya, namrentso laba. Namrentsi ze roho mbi zinu. Ngono. Ba Azali nde mndru rimonao yafanya projet Azali. Ye nde mndru rimonao ze projet yafanyao. Ye nde mndru yafanya projet ronao. Mi tsidjo hamba na pvake mndru mdzima pvanu yaheye, yanambiye ze projet Sambi yafanya. Tous les promesses Sambi yari promettre. Tous les promesses Sambi yari promettre. Où sont les promesses ? Sambi yarambiya. Ah, ze nyumba za nkatsa izo, ngaridjo pvapviya. Ze nyumba za nkatsa. Rero mapesa mendji sa yanu, mapesa mendji. Ridje rilekeze yentsi. Ah, rilekeze yentsi. Rilekeze les hôtels, l'hôtel Beach rilekeze. Ah, rilekeze ze nyumba, basi loka nyumba ya nkatsa. Ah, ema fonctionnaire, ngasina simu wako adjalipvwa. Rero mapesa mendji sa yanu, ridje rilipve, ema fonctionnaire. Namrentso laba, ba ngaridjo dua za Sambi. Badi mkomori dua za raka. Badi si wakomori si dua za raka. Kaba nono, wandru so dua za izo Sambi yafanya. Ze promesses Sambi yari promettre. Bana apvasa suwa ringe imamu apvasa. Ngantsilo redjei, Mnyezi Mngu ngu mlipvo pvanu adjundrao. Isa saka président wana Komori wakatabiha. Wana Komori watabiha. Ngapvo hata wakahufa. Hata ngapvo wakadohu, wakahulwaya. Ngapvo wakatabiha hula mba hindru. Ngapvo wakatabiha. Yapvo namdjokaya. Isa Sambi yakapvala. Yakaruma. Wana Komori wakatabiha. Heni mwana mkomori. Yaswali. Yakauna ze tabu. Hata kadohamba. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ze tabu zinu karidjo swamihi bo Sambi. Ze tabu rizundrao zinu karidjo swamihi. Izo ndizo watsuka dofanya à l'époque wa Komori. Tsazila Mnyezi Mngu ngu mlipvo. Nganeshelo 2009, apvo nasa Komori zo kweli, kapvadjaka gazuwali. Ngono. Tsifanya presque un mois za kamili Komori, bahi ntsoka Mbeni. Ntsoka mdjini hatru Mbeni. Ndjado roha, yenga ndroho djeno kapvadjaka magari yakahenda. Yenga ndroho djeno kapvadjaka gazuwali. Yetsi djo rohadje. Ntsobaki Mbeni. Ntsobaki dopvo mveri djuyu basi. Dopvo mveri djuyu. Pendant un mois wa kamili. Badu ntsu ndzima, nakandza ntse Moroni. Ntsu ndzima basi. Na basi kenda he mindru. Tsikapvira za djuyu tsende he mindru. Horedjei tsipasha Beni hudja. Horedjei Mbeni, tsipasha Beni, lapvahiza wandru, lidjaza wandru hata, likahundra hata Mitsamihuli mdjini. Ngaritsungo destination Mitsamihuli mdjini basi. Karitsono djumwa yapvo. Tsika profiter nihe yapvo nilembeleye yapvo le Beni ilo hata Mitsamihuli mdjini, nisihe. Hata nadjosiha haritsondra de maharibi. Ohatru wanitsaha hata, wandru ohatru wanitsaha hata, besa wadofikiri kala tsitsawo. Waka urenga mna gari mtiti wasihe wapvire le bavu la Mbwani, justement wapvire za Mbwani, wapvire, ha? Wapvire bavu la Mbwani, justement, le bavu la Mitsamihuli. Wapvire Shezani, usiha, wapvire Hahaya hata washa Mitsamihuli. Wasiha, sha mimi, yapvo nasa Mitsamihuli ndjini, tsikenda he mimi. Tsende hata be sala tsasuri Shezani. Wallahi no mswahafu. Wallahi ne dini. Tsikenda he mimi. Jusqu'à Shezani. Bahi mna gari hapvira pvanu yona pvo na, ntsona tsika tsimba pvahanu. Hapviri pvanu yona pvo na kantsi. Négociateur. Pvanu ngarutsahao. Pvanu ngarutsaha pvo négociateur. Wakanipvahisa pvo ni zangu Mbeni. Wallahi no mswahafu bo Wakomori. Yapvo, ndjadjwamba, ndjaswamihi Sambi. Yapvo, pvanu pvo ka ndjamba alhamdulillah, ndjamswamihi. Sha heli nakakoze roho. Omo wahangu wakatabiha. Baada pvo yo ngiyo hama ntswamba alhamdulillahi. Izo ndizo Wakomori wakaya à l'époque. Sika, leo mdjapva mdo renga malaba. Mdjapva mdo renga malaba, kariduwaza izo Sambi yafanya. Bali Mkomori uduwaza raka, si Wakomori si uduwaza raka. Si Wakomori si uduwaza raka. Ha? Halafu leo namnambiye crise iliyo hapvasa harumwa ntsi yahatru. Kapvatsi ndo kamwe ndje Komori, izo kolo mwandjo ndo rengo amba pvi wakati, orengo yo nde heli. Juzi pvanu tsimlapviyani, e baba lela ntsi ndayi. E baba lela ntsi ndayi, hata tsirenge publication, wallahi no mswahafu, e ba ila ntsi ndayi. Ila ntsi ya Afrika, ba ila ntsi Senegali. Hahula Mali. Ngandjo mwenesa ne publication mau. Mwanama mtukufu Abdillahi Swalih, tosa na salam na zihwendelee. Bese hula Mali, ngandjo onese publication mau, wallahi. Harumwa e capitale. Hula Congo, hula Congo Brazzaville, voilà, esa tseshelea. Esa tseshelea. Hula Congo Brazzaville, hula he président Sassou Nguesso. Tsimlapviyani, harumwa e capitale ya Congo. Harumwa une semaine, kapvadjaka mwendje hata. Kapvadjaka électricité hadja hata. Ngandjo mwenesa ne publication mau. Mtsizamba kapvatsi nde ntsi yahatru bahi. Homalani piya omwendje wotso ndo renga. Hata hunu Farantsa ngapvo mabavu, hunu Farantsa omwendje wo ndo rengwa. Bo masihu. Sha Azali ngufanya effort. Azali ngufanya effort harumwa omwendje. Omwendje alhamdulillahi, kapvatsi ndo pvira 2 jours ou 3 jours, voire une semaine, uka kapvatsi mwendje harumwa bavu. Yo apvo ngarishukuriya yo président wahe daula. Na izo Sambi, au Ikililu, rika harumwa tabu. Pvanu hata harumwa Ikililu na Mamadou, hata diaspora, mdo manifeste hunu. Uka kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi des hôpitaux, izo ndizo mwakado fanya. Sha tsi zamba Azali, ngarishukuriyao parce que l'électricité ngiyo. Alhamdulillahi, Azali ngufanyao ze ndziya, ngarizonao. Ngarizonao, hamba pvi, hamba pvi, ngatsidjo zamba. Paris ne se fait pas faire en une journée. Azali kana tsoshinda tsolekeze yentsi, usiku wa leo, ye dimanche leo. Non, non. Hamba pvi, hamba pvi, hamba pvi, hamba pvi. Iyo nde heli. Donc, Azali ngulekezo ze ndziya. Malgré ma criminels, ma délinquants wamenyao ze ndziya, Azali ngufanyo, sha nga ma délinquants wamenyao, baada Azali nde afanyao. Sha ngarishukuriyao ba ngulekezo ze ndziya ndizo nahamba. Azali hafanya l'hôpital El Maarouf. Esa, balangi hame sete itamiwa. L'hôpital El Maarouf, ngarishukuriyao. Ngarishukuriyao. Il est l'hôpital de référence dans l'océan Indien. Ila nde tarehi nkuu ya Azali djo harumwa l'histoire yahe Komori. Yo tarehi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Azali ngutsodjo hantsi tarehi harumwa yentsi. Kwano. Azali halekeza, ngulekezo l'hôtel Beach. L'hôtel Beach ngalekeziwao. Ngarishukuriyao. Kwano. Azali au niveau de santé, tsi zamba de l'hôpital El Maarouf. Haridi tsena, ngapvo la couverture médicale gratuite, itwaliwao. Hayina mwana Mkomori djo kamwade, yandze ndo lapitali, yakaane ye couverture de santé gratuitement. Ngarishukuriyao. Azali nde mdru kaya hayina fonctionnaire ngutsolipvwa. Hayina mwezi, hayina fonctionnaire ufanyao hazi ngulipvwa. Izo kazidjaka ya hale, kazidjaka harumwa Sambi, kazidjaka harumwa Mamadou. Sambi henda sa mapesa de l'extérieur. Hadjaka lipva ma fonctionnaire. Pvahe Mamadou na Ikililu, waka ufinansiwa, waka unikwa pvao financement, Mamadou atsozamba harumwa message Mamadou. Uka zero mapesa sa yanu djari lipve ma fonctionnaire Mamadou pvale. Azali kadja paro zifanya ushafu uwo. Jamais. Azali kadja paro fanya ushafu uwo. Donc, ma fonctionnaires ngwalipvwao, kapvatsi problème. Yapvo ngarishukuriya président wahe daula. Kwani, ze bourse, ngapvo bourse zule yapvo, na Komori ngwanikwa ze bourse, unda wesoma. Kwani, Azali ngarimshukuriya wontsi na au niveau international, au niveau international, yentsi yahatru ngedjulwao, harimwa dunia kamili, ngarishukuriyao. Grâce au président Azali yentsi yahatru ngedjulwao, hali eka ye dunia, o wendji, kwadjaka udjuwa entsi yahatru, narikubaliana. Hali mdru uzisa mdru, mimi, Hassan Issa, le négociateur de la République, mdru yanuzisa, monsieur, vous êtes de quel pays ? Eka tsamba mimi Komori, wotsamba, c'est où les Comores ? C'est où les Comores ? Apvasa izo kazitsi. Mdru yanuzisa, je suis comorien, mdru kudjuwa, ngaridjuwa wo Comores. On sait c'est où aux Comores. On sait c'est où aux Comores. Et ça, c'est grâce au président Azali Assoumani. Yapvo yaka président de l'Union africaine, ila bahati nkuu, yapvo ra présider l'Union africaine, ila bahati nkuu. Bahati nkuu yapvo le grand diplomate Bolero, yapvo yaka représentant au chef wahe commission de l'Union indienne, ngarishukuriyao Bolero, ngarimshukuriyao tsena, yo au niveau international, ngarishukuriyao tsena l'ancien ministre des Affaires étrangères, Saif Elamine, en tant qu'un grand diplomate wahe ntsi yahatru, yapvo yanika ze dhwamana zahe ntsi yahe ya Soudan, yanika ze dhwamana tsena yahe ntsi ya Mali, yanika ze dhwamana tsena zahe rimlinda wadjanikiwa yahe l'Union africaine. Yahe l'Union africaine, Commission de l'Union africaine, rilinda 2025 pvanu. Ngarishukuriyao tsena, na tsena mwanama Abdillahi Swalihi, mwanama mtukufu, grâce à Soprano tsena. Bien sûr, nane ma chanteurs, Soprano, Rof, ngwa wendji, mwanama Abdillahi Swalihi. Ngwano, haridi tsena, au niveau international. Grâce yaho mpira, de Salokantsi, de Salokantsi, de Salokantsi bwa Komori. Harimwa Salokantsi. Harimwa rangu raronge indépendance, riparo ne ntsi ya, riparo na ye nkipu yahatru ya Salokantsi ya pvanga, yahenda pvanu djabala, rahenda pvanu djabala. C'est la première fois, c'était la première fois. Yapvo narikubaliana ka Azali, bwa Komori, narikubaliana, hodjilifu wahanyu, mdru atsirongoa ukaya, oui, négociateur, si karitsukubali négociateur, négociateur, wola yetsi mwema, wola ye daba, wola ye kana nkili, karitsumwishiliya, karitsushiliya izo amba, karina paro mwishiliya, izo adjo hamba, karina paro zirenga hata, izo négociateur adjo hamba, karina paro zirenga hata, parce que wola ye daba, wola kadjasoma, wola yetsi mwema, karina paro zirenga. Mdru atsinikubali. Mdru atsikubali ze ndjo hamba. Mdru atsikubali ze ndjo hamba. Sha mi ngami tranquille, ye roho yahangu ngiyo tranquille, omoyo wahangu nguwo tranquille, ngandjo kaya, nganambwe za kweli, nganambwe vérité. Yapvo ni mwana Mkomori. Heni mwana Mkomori, izo nambawo, mwandza nkilo na nkili, ikabidi yarambuwe, ikabidi yakentsi yadjifikiriye, ikabidi yakentsi yatunde, yanalize makaulu yanu, yanalize ntsi yahahe uka, pvanu kweli. Pvanu kweli ntsi inu, inu yatru sontsi piya. Karikantsi pvadzima rangalo mwendelo wahe ntsi yahatru. Pvanu kweli, Azali ngufanya ndrongo yo. Weye président rona ukweli ngufanya ndrongo yo. Karirantsi roho mbi inu. Karirantsi upvewu. Karirantsi jalousie. Yo nde heli mwana Mkomori yakabidi ya raisonner, yakentsi yafikiri. Yakentsi yafikiri. Mdru atsono kaya, mimi ntswandza Azali, ba mdjomba hangu kadjarengwa hazini. Mimi ntswandza Azali, ba ye parti yahangu IPDC, kwatsi au pouvoir. Mi ntswandza Azali, ba Mamadou, katsi au pouvoir. Mi ntswandza Azali, ba ye parti Juwa, kwatsi au pouvoir. Mi ntswandza Azali, ba kadjanirenga hazini. Mi ntswandza Azali, ba Azali kadjarenga mdjomba hangu yamtria hazini. Mi ntsumwandza. Non, non. Mdru atsi raisonner heli yo batukufu. Mdru atsi raisonner heli yo batukufu. Mi ntswandza Azali, ba Kiki harengwa hafungwa. Mi ntswandza Azali, ba Ahmed harengwa hafungwa. Mi ntswandza Azali, ba ngapvo rututsa inu yatsofanyiwa le bavu lahatru. Mi ntsumwandza. Tsi nde heli yo batukufu. Mdru atsi raisonner heli yo. Sha mdru na raisonner ye général yahe ntsi. Mdru na raisonner ze faida yahe ntsi. Ngono, nde faida yahe ntsi. Sha mdru atsi raisonner ha nafusi ya zahahe. Mdru atsi raisonner ha problème personnel zahahe. Non. Non, bo Wakomori. Ho utukufu wahanyu, non, bo Wakomori. Pvanu. Pvanu we raisonner ha problème personnel zahaho. Ha u profit personnel zahaho. Baada pvo, uduwazo Wakomori. Yapvo kutsufikiri Wakomori. Yapvo kutsufikiri yentsi. Yapvo kutsufikiri ye faida yahe ntsi. Sha ngotsodjifikiriya wawe. Ngono. Donc watukufu, ngarikazo pvanu izo zi habari, ntsoka hundja, ndje ni manifeste mbapvi pvanu, ronese ukaya pvanu, Azali ndo rimwandzao pvanu, we ndo rimwandzao, président wahe daula. Ngarikazo pvanu watukufu, sha tsizamba, ntsoka ndja ronese mbapvi, rifanye mna manif pvanu, ronese idunia kamili pvatsu, ukaya Azali, we ndo rimwandzao, we ndo lo mwafaka ne ntsi yahatru. Ronese dunia kamili ukaya le peuple comorien est derrière ye président Azali. Ronese dunia kamili ukaya le 26 mai, harimwa investiture, ngedjo pvira harimwa amani na usalama. Ngarizamba undro pvanu. Harimwa investiture, kapvatsi mndru djo shinda, mndru waho l'opposition, hau mndru wa activiste, ulo Komori, hau hunu Farantsa, hwambo mnyanya, yandzo yatre nkodo, yandzo yatre mbalabala harimwa yentsi, yandzao yapuse wandru wende wafanye hila. Ngarizambao ndro pvanu. Ngarizambao ndro pvanu. Kapvatsi mndru djo shinda yaziye ye investiture le 26 mai. Nganirépété tsena. Wandru wandzo watre mabaya, wake hashiri izo nambao pvanu. Ngantsido zamba, uka mi mndru wa renseignement. Hassan Issa, le négociateur de la République, nde Pentagone ya Komori. Mi mndru wa renseignement, mi nde Pentagone ya Komori. Yapvo kapvatsi ndrongoo ntsozidjuwa. Donc apvo nganiko alerte. Wananyasi wahe daula Mabadjani, ma activistes na ma opposants, nganimredjeyi tsena. Ye investiture, le 26 mai, ngaridjo hifanya harumwa amani na usalama. Kapvatsi mndru djo shinda yaziye ye manif, ye investiture, kapvatsi mndru djo shinda yaziye e ma chefs d'État wasihe Komori wende harumwa investiture. Nganirépété tsena, ye investiture le 26 mai ngedjo pvira harumwa amani na usalama. Kapvatsi mndru Mkomori hau mndru étranger udjo shinda yaziye ye investiture le 26 mai. Izo nde habari, watukufu. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Merci.